بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, nou ariv epizod 7 de nou lexplikasion an se ki konsern zakatul mal. Mintnan, bann personn ki finn gagn loportinite pou zot retir zot zakat, alor la zot bizin rakit sa zakat la avek bann masarif, bann servis ki, dapre le norm de sharia, zot elijib pou gagn zakat. Zot permet pou pran zakat. Donk, kan ou finn retir ou zakat, pou ou zakat li rakite, ou bizin fini donn sa dimoun ki merit zakat la. Boukou bann personn zot fer neglizans, alor ki zot fer, zot pa al donn li zot mem, zot pa al fer bann investigasion personel boukou bann mwa avan pou kone si sa bann personn, a ki plas zot kapav remet zot zakat. Alor la, lexplikasion azordi, se pou ete ki kouma nou donn nou zakat e a ki nou finn donn nou zakat. Boukou bann personn, zot servi lintermedier de enn sosiete pou ki zot donn zot zakat. Alor, nou pa pe dir ki bann sosiete pe mal fer, ouswa bann personn pe mal fer. Enn sosiete, li enn muatti, li enn body ki, dan lansam, li pe vinn enn mwayin pou ki li ed ou pou distribie ou zakat. Me sa pa ve dir ki kan ou finn donn enn sosiete, ou zakat finn rakite. Tan ki larzan la ankor dan sosiete la, li pa ankor remet a bann personn ki merit zakat, alor ki pou arive? La, ou zakat pa pou ankor rakite. Nou fer enn demann a tou bann frer ki ninport ki sosiete, ki se swa sosiete la li well known ouswa li pa well known, ninport ki sosiete li kapav ete atraver pei, alor kone bien ki ou ena ledrwa a ninport ki moman pou al demann bann explikasion detaye kouma ou zakat finn distribie e li, ou bizin fer li parski li dan ou responsabilite. Se ou ibadat. Le ibadat de zakatul mal, li fard, li obligatwar. E ou pa kapav les ou obligasion kom enn kiksoz ki aleze e ou pa pran li serye. Alor, al demande, gete, mo finn remet tel kantite larzan dan ou sosiete, mo ti anvi bann detay kouma ou finn depanse. Kan ou gagn bann detay, analiz li avek bann oulama e bann savan e bann instri dan sharia, bann selwi ki konpran bann masail, bann lazirisprudans de zakat, si vremem kan li finn distribie sa dan sa fason la, li akseptab ou pa akseptab. Pa pran li aleze, e bann sosiete osi, li inportan. Alhamdulillah, si nou anvi fer enn travay dan laklarite, nou anvi fer enn travay dan transparans, alor li pa neseserman ki ou servi zis media atraver Facebook ou montre tou dimoun ki ou pe fer, ki travay ou finn fer. Latransparans ve dir ki, alhamdulillah, o nivo nou bann distribision de zakat pou bann personn, li dan le norm de sharia. Alor, mo pou dir bann sosiete ki angaz e pran servis ki bann oulama zot pou ofer a ou pou rediz ou bann dosie, pou gete e pou vwar e revwar ou bann dosie, ki fason ou finn distribie ou zakat. Met li dan laklarite, met bann oulama e bann savan lor ou board, mem ki pe ofer zot servis gratwitman pou ki zot kapav detay e montre ou le semin dapre le sharia kouma pou distribie zakat korekteman. Donk, bann frer ki pe donn zot zakat a enn sosiete, li zot devwar o premie lie ki zot mem zot ti fer li avek zot me prop, zot fer enn investigasion depi avan pou kone kot zot pou distribie zot zakat. Me si zot finn arive pas par lintermedier enn sosiete, premie kiksoz, avan ki ou re al donn ou larzan dan enn sosiete, ouswa dan kour de lane, al verifie kouma ou zakat finn distribie a la limier de sharia, avek lexplikasion e aprouvman de enn savan e parmi bann oulama, kouma zot finn distribie sa zakat la. E bann sosiete, fer le devwar pou met li dan le nonb ke bizin, ki bann oulama, bann selwi ki finn etidie bann masail an se ki konsern zakatul mal, zot dir ou si sa dosie la li korek, e osi, pa zis dir verbalman, met sa nwar sir blan, met li an ekri, ki dapre sa personn la so dosie, li tom dan sa kategori la kot li kapav pran zakat, met so mas la laba. Se sa ki apel laklarite, se sa ki apel latransparans, e dan sa fason la, nou pou ena latrankilite diker, ke nou finn pran responsabilite pou distribie bann personn zot zakat ki ti obligatwar lor zot, nou finn fer li dapre seki ti bizin fer. Napa santi nou vexe, napa santi nou ofanse. bann selwi ki pe tir zakat, zot responsabilite pou al distribie li, ouswa pou fer revwar dan sosiete, e bann sosiete bizin et onet, otan pou ki apil sa dimoun la pou vinn gete kouma finn distribie so zakat, enn foto lor Facebook, li